Oi, nhas gentis, bem-vindos a más um programa Conbersu ku nos gentis. Hoje nu tem um convidada bastante especial, Dona Laura Soares, que foi funcionária da Câmara Municipal de Santa Cruz há vários anos, uma mulher que tem colaborado e de melhor forma ali no nosso concelho. Muito bom dia, Dona Laura. Bom dia, Keila. Bem-vinda ao nosso programa. Obrigada. Tudo bom? Tudo muito bem. Dona Laura, para início de conversa, fazendo uma descrição de uma pessoa, quem é Dona Laura? Bom, mi é uma pessoa humilde, tudo alguém ali na Santa Cruz ta ta tratan pa Dona Laura, nha nome é Laura Soares e Silva, solteira, N ten dos fidju, dos fidju biolójiku, un de kriason e sempre foi uma grande trabalhadora. Kel-li ki é Dona Laura. Fala-nu sobri bu pasajen i bu parajen, si asin pode fla, li na nos konselhu Santa Krus. Bon, kuandu N disidi di ben Kabu Verdi, ki N pidi lisensa di longa durason pamodi N disidi di ben Kabu Verdi, N staba ta prokura un lugar pa N mora. N ben, N kumesa ta ben, N txiga Pedra Badeju. Antis di N entra Pedra Badeju, N odja kel baía di Pedra Badeju, N apaixona Pa Baía di Pedra Badeju, N fla, li ki N ta ben mora. I sin, i asin foi. N ben, N fika, N ranja un kaza, N fika ta mora li, ti ki prizidenti di Kâmara diskubri-m i txoma-m pa N ben trabadja ku el. Foi asin ki N fika na Santa Cruz. Nton foi logu amor a primeira vista? Amor a primeira vista. Nhas kuzas é tudu, ami é un mudjer di amor a primeira vista. Ti na ropa ki N ta bisti. Ótimu. I falandu na ropa ki sinhora ta bisti, dona Laura sempri muitu xiki, muitu xarmoza. N gosta txeu di Di moda, é un amanti di moda, apaixonada pa moda. N gosta di sta ben ku nha pesoa. Pur isu ki N ta N gosta di bisti dretu sempri, pamodi N gosta di sta dretu ku nha pesoa. N é amanti di moda. Dja N foi mudelu na Itália tanben. Oh, interesanti! Mas N faze algumas pasagens de modelos com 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 stilistas profissionais, mas nunka N ka foi mudelu profissional, pamodi mi era mutu gorda pa ser mudelu. Ah, isso! Laura Soares é un senhora ki dja viaja y trabadja na várius paízis, é filha de pais kabu-verdianus, mãe natural de Boa Vista, pai de São Nicolau, é nansi na Luanda em Angola, é tem bacharelato em Relações Internacionais, na Luanda e trabadja komu sekretária de Ministro de Transporte e de Komunikações, Ku inísiu di Géra Sivil, e tive ki djobe novus kaminhus. E viaja pa Europa, undi ki e ba trabadja na Embaixada di Angola na Roma. Ainda standu em Roma, e trabadja na Embaixada di Kabu Verdi em Roma, undi ki e ta fazeba tudu tipu di dukumentu ki staba na si alkansi. Dividu a si konpetênsia i intilijênsia, ba ta parse novas oportunidadis i novus dizafius. El fui konvidada p'e ba trabadja na Embaixada de Kabu Verdi na Purtugal, em Lisboa, undi ki e trabadja la a alguns anus. Mas, ku falesimentu di si kirida mãe, e disidi da novu diresãu a si vida i prokura uma nova morada. Foi li ke rizolve ben pa Santa Cruz, undi ki sugundu a mesma foi amor a primeira vista. E apaixona logu pa nos lindíssima Baía. Na Santa Cruz e foi konvidada pa antigu prizidenti di Câmara Municipal di Santa Cruz, Senhor Orlando Sanches, ke trabadja ku el komu diretora di gabineti di prizidenti, lugar undi ke trabadja duranti várius anus y e kontinua ku atual prizidenti da Câmara Municipal di Santa Cruz, Doutor Carlos Silva, y oji Laura Soares sta reformada há un anu. Ten txeu pesoas ki ten kel kuriosidadi di sabe Dona Laura é di ki nasionalidadi. Alguns ta fla é angolana, enfin. Ago konta-nu li, Dona Laura é di ki nasionalidadi? Nha nasionalidadi foi únika i sénpri nasionalidadi kabuverdiana. Nunka N ka teve otu nasionalidadi. Ami é filha di mãe Boa Vista, pai São Nicolau, N nase na Luanda, ke klaru, komu todos os imigrantes têm filhos nascidos fora, mas ami nunka N ka foi, nunka N ka teve otu nasionalidadi. N vive na Itália, na Portugal, mas sénpri kabuverdiana N foi. Laura, i modi ki relason di sinhora ku pesoas li na Santa Cruz? Sinhora ten boa relason ku pesoas li? N ten un relason muitu kordial ku ku tudu algen. Pesoas ta ta ruspeta-m, kriansas ta ruspeta-m. N ta atxa ma nha relason é boa ku ku tudu algen. N ka ten N ka ten ki kexa. Isso é muito bom. N ka ten ki kexa, nau. Dona Laura tem familiares para além de filhos li na Santa Cruz? Não, Santa Cruz gosi N ka ten ningen. Mas N tinha Daniel, nha filhu di kriason, ki dja viaja pa Portugal. Gosi N sta mi só. N ten un irma na na Boa Vista, N ten dos irmanzinhas na un na São Vicente, otu na Sal. Laura, komu ki foi trabadja komu diretora di gabineti di prizidenti? Konta-nu kel spiriénsia, foi muitu boa, é kansativu? É un trabalhu ki eu gostu, é un trabalhu di muita responsabilidadi i di de muito empenho. Tu, tu, eu trabalhei sempre com pessoas, como eu disse, gosto de pessoas. É, é um trabalho desafiador, é um trabalho de, principalmente de muita responsabilidade. Aquele é que é o que é o que identifica mais o trabalho de diretora de gabinete, de muita responsabilidade. Kantu ténpu ki sinhora dja ten moradu li na nos Konselhu di Santa Krus i kantu anu di sirvisu na nos Kámara Lukal? N ten 15 anu di sirvisu i 16 anus di di rezidénsia li na Santa Krus. Nha nha stória foi, N txiga li un mês dipôs Presidente di Câmara fika sem, Orlando Sanches fika sem ser diretora de gabinete, e sabia ma staba ali, e tinha nhas informasões, e txoman, e flan, Dona Laura, meste urgente um diretora de gabinete. Era na festas di Nhu Santiago. E flan asi, Dona Laura pode ben trabadja ku mi manhan? N fla, sim, é claro, N ta ben. Desde kel altura, N trabadja ku el, N foi se braço direito, N djuda na kel ki N podia, na kel ki N sabia. Dipôs, kandu el disidi dexa Kámara, ki ben prizidenti Carlos Silva, el pidi-m tanbe pa N trabadja i N trabadja ku el ti ki N reforma. Nes momentu, N sta reformadu há un anu. Liceu em Angola, inscrevi-me na Uni. Sima nu sabe, senhora foi sempre un funcionária muito prestativa, exemplar, txeu humilde. Kuzê ki é preciso num pessoa, na opinião de senhora é claro, pa bu ser un funcionária de referência, un funcionária exemplar? Sem falsa modéstia, N ka, ami N ka é un funsionáriu izenplar. N faze sô nha trabadju. Ma pa ser, sima bu fla, pa ser un funsionária, uma boa funsionária, tens ki ser umildi. Sen umildadi bu ka ta txiga em ninhun lugar. Bu ten ki ser umildi, bu ten ki ser responsável. Si bu for si bu for di un kategoria superior, bu ten ki sabe obi, bu ten ki poi na mesmu nivel ki otu funsionariu pa bu obi, pa bu prende, pa bu da kel ki bu ten. I ami senpri N foi un pesoa ki N da tudu kel ki N ten. I, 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 i komu N fla, umildi, pesoa ten ki ser, ten ki sabe obi. É mutu inpurtanti sabe obi. Saber ouvir. Kel otu. Kel é ki é mutu inpurtanti. I ami N ta fla, pa konhisimentu ki N ten sobri trabadju di Dona Laura, mi N ta fla sin, ma Dona Laura é uma funsionária, é i foi uma funsionária izenplar, pamodi Dona Laura ten umildadi i muita responsabilidadi. Isu já, pa mi, é ser uma funsionária izenplar. Mutu obrigada, obrigada pelo elogio. Obrigada. Assim foi nosso conversa com senhora Laura Soares, que foi funcionária da Câmara Municipal de Santa Cruz há vários anos. Ela que foi sempre uma funcionária exemplar, de referência. Dona Laura, muito obrigada por ter aceito nosso convite. Não te desejo um bom gozo de reforma, saúde sempre, dias felizes. Que a senhora continue a ser humano de luz e de muito valor. Muito obrigada. Foi um prazer imenso. Obrigada.